Lamsogo, lamsogo. Bubagrano khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagrano khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Phal phal khorang tisadi Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagrano khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. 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 Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Phaidi, ang koinai chini bubagrano rwmai rwui chwng bubagra yachak laiyano. Phaidi jotono pal baksa bachalainai chini bubagrano. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Hambai. Aboni logi ang koinai chini Honorable Minister Sir Animesh no bahaino phaiwi dangsao phaiwi bono bahaino rwmai yachakna bai ang koyo, sir. Jotono pal baksa khe chini sir ni bagwi jotono pal khe yapha kholai. Hambai. Aswk bai di haino hai. Tai chini bubagrano belai hambai. Chwng tini chini o Rabindra Bhavan-o chini o yachakmani panda. Mo chwng no kha kaham bai tini chwng yachago. Chwng chini Tipra Motha tei chini bubagrani je ideology. Chini o ideology mo srai srai thansani mari. Je jagao chwng sai mano thansa, aphuru chwng success wngo. Tini Tripura rajyoni laibuma itihaso jephuru jephuru chwng thansa wngo, chwng kuch na kuch achieve khaio hai se. Norok sio, jephuru TTADC sanwi demand mano, aphuru TUJ song thansa khai choba khaimani dara twino tini TTADC chwng mano. O thansa, unity mo belai important. Tini chini bubagra mono sao, chwng thansa ma tongnai, thansa ni ekmatro chini montro, je in future o chini demand no chwng achieve khai manai, kendro sorkar, Delhi sorkar no chwng lori manai, jephuru chwng Tiprasa rok thansa wngo, ebong tini chini thansa ni loge phainai rok, chini o Tiprasa rok, chini warrior rok, bubagra ni warrior rok no chwng tini nono khabai khubai no yachak sao hai se. Norok kun dino phano Tipra Motha o chwng join khaimani pore, specially chwng oro tongo chini 12 Takarjola, 11 Mandai, Chorilam, Bagma, Golaghati, Archighat, Matarbari, Mohanpur, tai Simna. Chwng mo hai khaiwi chwng tini oro chwng bono welcome khainai chini bubagrani yaktwi, chini bubagra borokno yachagwi nahornai hinwi bo chwngno kok rikha, ebong mohai kheno chwng tini o Rabindra Bhabono chwng thansa baksa khai chwng bono yachagwi nalnai hinwi no chwng tini o program khaikha. Tini chini joining, norok baksa baksa belai khana muchung tongkha na hai deba? Mass joining hwnkhe khorok bwswk joining na kwlai, khorok bwswk joining wngkha, norok khana muchung chwng saimanwi tongo. Tini actually 12 Takarjola, Mandai, Chorilam, Bagma, Golaghati, Arsighat, Matarbari, Mohanpur, Simna, oro noita constituency miliwi total family wngkha 316 family, total voters 1223. Total family chwng, total voters 1223 chwng tini o jaga o chini bubagrani yaktwi chwng receive khaina nai phaidi. Ar joto norokno sao tini chwng oro jara phaimaya tongnai rok, jara tini oro phaimaya tongnai rok chini thani kwbangma contact tongo. Tini borok phaimanliya. Haiphano jara chini leader tini o jaga o kwbangma tongo. Chwng nang thenang last time o chwng borokni bumung sanai. Borokni netritwo borok tini o jaga join khaijak. Kwbangma political party ni CPM, Congress, tai others party tongo o jaga o, IPFT hinto jai others party rok. Borok tini chini bubagrani leadership no hamjagwi borok tini phaikha. Chwng borokni khuktwi chwng olo khwnalainai ebong chwng thenango last time o khailaiano chwng. Hingke chwng phaidi, tabukno chwng borokno yachagwi nalaino chini bubagrani yaktwi khaiwi. Chini actually sai khwnai rwmano 12 Takarjola constituency o 51 family, 159 voters, norok yang bwskango phaidi. Ar Mandai, 11 Mandai tongo 58 family, 222.